Houston, this is Darkstar. SEAD out. Darkstar copies all. Go ahead. Message to Observer. Alpha 3 rounds. AT delay in effect. 3 guns. ¿Qué tal, chicos? Bienvenidos un día más al canal. Aunque veáis con un casco, no vamos a hablar ni de cascos ni de visores nocturnos. Vamos a hablar sobre headset y cuál resulta más cómodo y cuál podemos llevar según la prenda de cabeza que llevemos. Así que vamos a ello. Vamos a empezar a hablar sobre el primer headset, que es el que tenemos aquí delante. Es el Bowman Evo generación 3 y es un Bowman que Z Tactical ha mejorado bastante. La principal característica nueva es que es ambidiestro, lo podemos usar tanto en la oreja derecha como en la oreja izquierda. En este caso lo tenemos puesto en la oreja derecha, pero lo vamos a enseñar cómo se puede pasar de diestro a zurdo en 5 segundos, por así decirlo. Otra de las características principales es que los velcros son mucho mejores que los de los anteriores Bowman. En este caso tenemos un velcro en la parte delantera, un velcro en la parte superior y un velcro en la parte trasera para poder ajustarlo mucho mejor a la cabeza. Además tenemos la almohadilla de la parte superior para que si queremos usar el headset con un casco o una gorra podamos llevarlo debajo de él y no se nos clave ni nos moleste. Este quizás sea el headset que más vamos a ver por los campos de juego, dado que ese, digamos, sería el más barato, es el más económico de todos, de los que vamos a ver, y realmente es bastante cómodo. Yo incluso tengo uno y de vez en cuando es el que uso. El modelo del que vamos ahora a hablar es el Z Contact 4, un modelo tipo Peltor, pero sin las características conchas en la oreja. Este es un modelo que hemos podido ver en fotos que lo lleva el Navy SEAL y es un modelo que es bastante más cómodo que los anteriores Peltor, ya que parte de la oreja la tiene libre, con lo cual la oreja respira mucho mejor, da mucho menos calor y es mucho más cómodo a la hora de llevarlo. Para poder usar los auriculares lleva estos dos pinganillos que se ponen en la oreja y te puedes poner uno, te puedes poner los dos y en cualquier caso te puedes quitar hasta los dos sin ningún problema. En este modelo también podemos cambiar el micro tanto de izquierda a derecha según convengamos. No hace falta más que quitar el conector del micro y conectarlo en el otro lado y quitamos el micro de la patilla y lo ponemos en la otra patilla. Este modelo que tenemos aquí del headset es de diadema, con lo cual si lo llevamos debajo del casco se nos va a clavar la diadema y es algo muy incómodo, os lo digo por experiencia. Y si lo usamos con gorra es lo mejor que podemos hacer, ya que con la gorra evitaremos que se nos clave en la cabeza. Además tiene micrófonos adosados para ofrecernos la amplificación del sonido ambiente como en los modelos de Peltor. Estamos ante el ZTA Tier 1, un headset que el original fue diseñado por la empresa T para operadores del Tier 1 y los adoptó a las necesidades de esos operadores. Es un modelo de diadema también que podemos ajustar la longitud para acoplarlo a la cabeza mediante las distintas posiciones dentro de la diadema. En este modelo vamos a tener los botones de subir volumen, bajar volumen y encendido en el casco izquierdo. Estamos ante el headset Z47X62000, un headset que su homólogo real o parecido sería el que usan muchas unidades del ejército francés, pero en este caso no tenemos cancelación del sonido ambiente, ya que en el Airsoft un headset de este tamaño y con esas características resultaría muy caro. Gracias a su diseño podemos usarlo tanto con cascos, gorras, balaclavas, máscaras de gas sin que nos llegue a incomodar, ya que se sujeta mediante las tiras elásticas de la parte superior con una almohadilla acolchada y por la parte trasera con la diadema. Este modelo el micro también lo podremos poner tanto en izquierda como en derecha según las necesidades o ya seamos zurdos o diestros. Además, otra de las características importantes es que los cascos son de tipo pinganillo, con lo cual no se nos clavarán en los oídos y resultará mucho más cómodo a la hora de jugar. Como podéis ver, las opciones de poder sujetar un headset al casco son miles y gracias a ZTAC podemos acoplar nuestros cascos tipo Peltor en un casco de combate. Así nos resultará mucho más cómodo llevarlos
y no se nos clavarán las diademas al llevar el casco puesto. Bueno, y esto ha sido todo por hoy sobre el headset. Haremos otra parte de vídeo que tratará sobre qué PTTs podemos usar y cuáles resultan ser los más cómodos y los mejores para distintas configuraciones de chaleco. Espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, darle a like. Si no estáis suscritos y queréis ver más vídeos de este tipo, ya sabéis lo que tenéis que hacer, a suscribirse, y nos vemos en el próximo vídeo. Un saludo, chicos.